Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, seberang Perai. Dan sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Jadi selamat menyertai satu lagi program bagaimana cakap dalam Inggris, bahasa Inggris. Jikalau ayatnya begini dalam bahasa Melayu. Jadi, adakah mungkin kita belajar bahasa Inggris dengan menggunakan bahasa Melayu? Mungkinkah tidak? Bagi saya tidak mustahil. Mungkin dan boleh. Jadi, untuk para pelajar atau graduan ataupun pelajar universiti atau sekolah, biasanya kalau kamu diminta untuk menulis sesuatu dalam bahasa Melayu, bolehkah kamu buat demikian? Boleh, dan baik sekali, sebab itu bahasa nasional, bahasa kita, bahasa lidah. Jadi bagaimana kita menggunakan kaedah penulisan kita yang kita gunakan dalam bahasa Melayu itu ke Inggris. Jadi bagi saya tidak ada kekurangan nota, kekurangan konten ataupun isi. Memang isi kamu ada, hanya kamu tidak tahu bagaimana menyampaikan dalam bahasa Inggris yang tepat. Jadi kita boleh belajar begini, cara ini. Kita fikir atau tulis dalam bahasa Melayu, lepas itu kita terjemah ke bahasa Inggris. Dan ayatnya memang kita mesti menjaga grammar, kosakata dan struktur ayat, maksudnya jalan bahasa. Adakah ayat itu betul jalannya, strukturnya? Contoh, kepala di mana, ekor di mana, perut di mana. Kalau itu kita boleh susun dengan baik, maka konten tidak menjadi masalah. Sebab kita ada konten dalam bahasa Melayu. Kita tidak takut kalau gunakan konten itu dalam bahasa Inggris, lagi satu bahasa. Yang kita mungkin bimbang ialah adakah grammarnya betul, adakah kosakata yang saya menggunakan itu sesuai, dan adakah jalan bahasa itu licin, itu sahaja. Oke, tapi tidak mustahil. Kita belajar kaedah ini, tidak mustahil langsung, boleh. Oke, boleh. Baik, sebelum saya bermula dengan membincangkan kedua-dua ayat di papan, saya ingin berkongsi dengan kalian tentang perkembangan terbaru, terkini. Jadi nombor 1, buku kedua, Dwi Bahasa, dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Tapi memang bahagian nota, bahagian penerangan, sebab latihan mesti buat dalam English. Sebab buku ini memang English grammar. So, bahagian penerangan saya telah buat dalam dua bahasa, bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Dan ini juga atas permintaan subscriber, peminat-peminat, dan ada ramai yang sudah menjadi pelajar-pelajar saya juga. Mereka ada minta, mereka berasa kalau ditulis dalam dua bahasa lebih senang untuk memahami, dan saya setuju. Lebih senang memahami dalam bahasa kita sendiri. Bagi saya memang susah dari segi masa. Saya gunakan lebih banyak masa waktu saya membuat buku ini, sebab saya untuk 40 bab, buku ini 40 bab, saya terpaksa menggunakan dua bahasa untuk setiap penerangan, 40 bab. Jadi itu menjadi 80 kali, something like that. And tapi berbaloi lah untuk subscriber, sebab jikalau mereka mendapat buku ini dan memahami, itu memang satu ganjaran untuk saya, sesuatu yang saya rasa sangat baik. Jadi tidak apalah, buku itu pun sudah siap. Jadi saya dari buku kedua
sampai ke buku ke-7. Satu set 7 buku, 7 buah buku. Jadi sampai ke buku ke-7 pun saya akan menggunakan dua bahasa, sebab yang paling susah sudah saya melalui. Buku 2 ini paling susah sebab kali pertama saya membuat dalam bentuk penulisan. Jadi untuk bab-bab yang buku-buku yang akan datang sudah senang, sebab saya memang sudah ada satu kopi. Mungkin saya tambah, saya tukar sedikit sahaja. Jadi mulai buku ke-3 sampai ke-7 itu tidak begitu susah seperti buku kedua ini. Sebab itu pertama kali saya membuat, tapi pun sudah buatlah. Hari ini sudah tanggal 20 hari bulan Desember, tetapi 21. Sekarang sudah 21 Desember. Jadi belum lagi pihak pencetak belum lagi pulangkan buku kepada saya. Bukan pulangkan tetapi sampel, menunjukkan saya sampel. Buku telah dihantar, mereka datang untuk mengambil buku soft copy pada 13 hari bulan Desember. Sudah 1 minggu, tetapi 8 hari sudah, hari ini sudah 21, tetapi mereka belum menghantar sampel kepada saya. Sebab saya mesti melihat sampel, memeriksa semuanya okey, baru boleh buat pencetakan dalam jumlah yang lebih besar. Jadi saya sedang tunggu juga, dan saya berasa mereka akan mempercepatkan juga, mempercepat kerja mereka. Tapi saya tahu juga pencetak bukan mempunyai seorang pelanggan sahaja. Mereka mempunyai banyak pelanggan. Jadi saya juga mesti beratur seperti orang lain dan tunggu giliran saya lah. Okey. Dan apabila buku sudah dicetak, baru saya tahu berapa duit, berapa harganya. Sekarang saya tidak dapat memberitahu kalian harganya berapa. Ada juga yang bertanya saya harga, tetapi saya tidak dapat memberi jawapan sebab saya sendiri belum tahu. Mereka belum hantar kepada saya dan memberitahu saya harga. Jadi saya mesti tunggu. Waktu mereka memberitahu saya harga, barulah saya boleh memberitahu kepada kalian. Dan kursus baru ya. Sebelum saya terlupa, jikalau kamu ingin mempunyai satu set buku 1 hingga buku ke-7, sekarang masih ada stok untuk level 1. Jadi jikalau kamu ingin membeli level 1, bolehlah memesan daripada saya. Dan kalau ingin mempunyai buku yang kedua, serentaklah saya kirim kepada kamu 2 buku serentak. Jadi memang harga untuk penghantaran memang murah sedikit lah kalau 2 dalam 1. Sebab mereka menggunakan cara timbang. Dan saya ada orang untuk membantu saya hantar buku. Jadi saya ada beri mereka duit juga. Okey, saya ada upah, mengupah mereka. Dan jika kamu ingin memesan buku, maka jangan lupa untuk WhatsApp kepada saya 01978782999. Okey. Untuk memesan buku pertama, kedua pun sama juga lah, WhatsApp kepada saya. Sekurang-kurang beritahu saya, supaya apabila buku sampai saya boleh beritahu kamu, maklumkan kepada kamu. Dan ini khusus baru tahun 2022. Yang pertama itu ialah pemahaman penulisan. Grammar, vocabulary, struktur ayat, struktur semula ayat, panjangkan ayat. Okey. Ini setiap hari Isnin malam pukul 8 hingga 9.15 malam, dan mula pada 17 hari bulan Januari. Okay. Kelas yang kedua, percakapan tahap permulaan, di mana kita menggunakan bahasa Melayu untuk membuat penterjemahan. Kalau bahasa Melayu saya tanya begini, English bagaimana, bertanya pula. Okay. So ini kelas ini Selasa 8.30 hingga 9.30 malam, dan mula pada 18 hari bulan Januari 2022. Jadi jikalau kamu ada minat untuk menyertai kursus ini kumpulan, saya juga ada kelas individu pasangan. Jikalau kamu ingin membuat kelas untuk individu atau pasangan,
Oke juga. WhatsApp kepada saya 019 7878 299. WhatsApp kepada saya, beritahu saya. Oke. Dan kita ke sini pula. Itu kali pertama kami sekeluarga pergi ke Turki. Saya telah melihat YouTube channel Alif Sukri ya, dia baru-baru ini dia pergi ke Turki. Sekarang dia masih di sana, saya percaya. Dan saya rasa wah, cantik sungguh. Saya tidak pernah ke Turki. Mungkin pada suatu hari nanti saya ingin pergi ke sana sebab saya rasa tempatnya sangat aman, ada banyak pokok-pokok buah-buahan lagi, saya sangat suka. So itu kali pertama, itu is that. Okay, is pun boleh, was pun boleh ya. Boleh cakap sudah lalu pertama kali. Saya rasa was lebih baik. Kali pertama mesti ada the. Kalau dari segi memang untuk percakapan kita boleh pendekkan. Kita boleh terus cakap that's. Okay. Pertama, kedua, ketiga, terakhir. Jangan lupa ada the di hadapan, ini grammar. Jangan lupa. So the first time. So jangan lupa the first time. Kami sekeluarga, our family, sama juga keluarga kami, went to Turkey. Kalau Turkey itu huruf kecil, ayam Belanda. Isn't it? Christmas time, wah makan Turkey. Sekarang tidak selamat untuk kita pergi melancong, ini memang. Sekarang COVID-19, Omicron. So, sekarang ini untuk English lebih baik kita tulis di belakang. So, kita mulai dari sini. Okay? So, tidak selamat, it is not safe. So, saya pendekkan, it's not safe. Untuk kita, for us, pergi melancong, to travel. Kalau kita tidak mau cakap to travel, kita boleh cakap apa? Kita boleh cakap to go traveling. Oke juga. Dua-dua pun oke. Kedua-duanya oke. Biasanya dalam grammar saya ajar juga. Dua kata kerja bersama-sama. Ini kata kerja, ini kata kerja. Kalau dua kata kerja bersama-sama, kata kerja yang kedua itu biasanya tanpa ing. Biasanya. Like I love dancing, I like singing, I enjoy visiting, I like traveling. Okay? I go traveling also, okay? Itu saja. So yang pertama, that's the first time our family went to Turkey, and the second one is not safe for us to travel or to go traveling. Dua-dua pun okay. Suka hatilah. So it's not safe, tidak selamat. Okay? So saya harap kamu memahami dan suka akan video saya. Okay? Jadi sila beri saya like, share, dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video-video yang akan datang. Dalam video-video yang akan datang. Oke, selamat tinggal.